Le pouvoir de régner, c'est avant tout de diviser. Mais pas seulement, pourtant il faut savoir soustraire, et dont le seul atout ne sera que d'optimiser. Et peu importe, diantre, que cela reste arbitraire. Le pouvoir ainsi peut dès maintenant s'additionner à une clique sans vergogne qui va le multiplier, et dont son seul produit souvent mal intentionné, il se moque éperdument d'être souvent décrié. Le pouvoir dans les mains d'un fou, oh là là, bonne mère, s'écria ce grec devant tous ses braves amis. On n'a pas fini de côtoyer bien de ces chimères, et l'injustice règnera dans un torrent d'infamie. Le pouvoir de ces grands du monde, je me dois de l'écrire. Ne font-ils pas ce qu'ils veulent, et tant pis pour les petits qui s'acharneront au combien pour ne point périr, et dont leur espoir est synonyme d'un grand appétit. Le pouvoir des fois s'écroule, est-ce alors une bonne chose? Tellement il s'égoinfrait dans le meilleur des mondes, son poids tellement énorme, telle une vraie psychose, lui sera désormais une fin de vie moribonde. Le pouvoir uni au savoir et au vouloir, cela donne une force tellement grande qu'elle mène le monde, tel le pensait le grand Hugo, qui nous redonne cette envie de croire à des pensées